Nɛr mal kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit, ŋot kɛn kɔn rɛl ruacɛ dan ɛn banɛ liŋ. Di ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe, kä ku notification bell ku jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛt in content ba nööŋ kɛ kɛ thok nɛy ti naath kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cuk kä yɛ. Go̱r ben ɣöö ji̱n bi ji̱ nyuak naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi kɛn lɛt in content nööŋ kɛ, bi kɛn kɛ cua liŋ. Ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛŋ mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Akobo, ɛ jɛn ban liŋ ɔ. Ɛn walɛ, cäŋ kä 27, kä pay ŋuan. Ruɔ̱n 2024 ban lɛr mi ban jɛ liŋ kɛl. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ ni kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wecɛ ni ɣöö bi subscribe. Gua̱a̱th ɛmɔ ci riɛm ɛn cia liŋ kä thɛnydɛ, ca lat ɛn ɣöö ca nɛy ŋuan, ca kɛ näk, kä ca nɛy cop kɛ ŋuan kɔ̱kiɛn ca wä mi kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t, kä mi cia nɛn gua̱a̱th mɛnɛ. Kä riɛk ɛmɛ tuɔɔk kä Akobo, ɛ jɛn dan ban cu kuɛn. Ɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔk kɛ cäŋ 26, kä pay ŋuan ruɔ̱n 2024. Gua̱a̱th mi ca nɛy ŋuan ca kɛ näk thi̱n kä ca nɛy ŋuan kɔ̱kiɛn ca wä mi kɛ buɔ̱ɔ̱t. Gua̱a̱th ɛn tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n, thurbil mi ca päth mi jiɛn kä Juba, jiɛn kä Juba ɛn thurbil ɛmɔ. Kuɔlɛ wä rɛy wec kä Akobo. Path kɛ thurbil ɛmɔ rɛy cieŋ kä Cɔdral, kä Kay Kuiny, ca ruac mi ca jɛ lat. Gua̱a̱th ɛ path jɛ thi̱n, Cɔdral kä Kay Kuiny, kä Walgak. Jɛn gua̱a̱th ɛ nak nɛy ŋuan thi̱n, kä cua nɛy ŋuan kɔ̱kiɛn cua muc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Nɛy tin kɔn tin ca thurbil mɔ ca jɛ pɛth. Ca lat ɛn ɣöö thurbil ŋuan kɛ, cua kä cu pɛth, mac nath kä te rɛy thurbil tɔ̱tɔ̱ ti kɛ kuak ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, kuak ti gɔw ti la kuak thuɔ̱k tin kɔn ti naŋ rɛy wec kä Akobo. Kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö mi̱eth kɛnɛ kuak diaal kɔ̱kiɛn la wee kuak rɛy wec kä Juba ba naŋ rɛy wec kä Akobo nɔ. Ca lat ɛn ɣöö cuɔpdiɛn kɛ dhɔr mi cɔali Nyan Ŋic, kä Kay Kuiny, cua kä cu pɛth mac nath ti ci rɔ̱diɛn rialikä kɛ mɛc. Kä nɛy ti nak kɛ naath rɛy thurbiɛli kɛ Murleni ca ruac mi ca jɛ lat. Kɛ Murleni kiɛ Jabɛ tin te rɛy wec kä Pibor. Kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ cikɛ rɔ̱diɛn rialikä, cikɛ tɔ̱ɔ̱c dee duɔ̱p, kä cu kɛn thurbil, cu kɛn cu duac mac kɛ ruacdan ca lat kɛ nyɛ. Ci cuäärä tɔ̱ kuak naŋ, kɛ duɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ kä kuak tin kɔn te rɛy thurbiɛl kɛ diaal ci kɛn kɛ naŋ. Kɛn nɛy tin ci li̱w rɛy thurbiɛl, nɛy diɔ̱k kɛ puɔri, nɛy diɔ̱k rɛy nɛn ti tɔ̱n kɛ puɔri, kä ram kɛl kä ruaadɛ jɛ la Nuäärä rɛydiɛn. Kä nath tin kɔn tin te rɛy thurbiɛl tin kɔn tin te kɛ kuak. Kɛ gua̱thdan ci kɛn thurbil kɛn dua̱c mac ci naar yuɔr piny. Ca nɛy ŋuan ɛ tɔ̱ ca cu näk rɛydiɛn kɛ puɔr da̱ŋ diɔ̱k kɛ Nuäär kɛl. Ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ cɛ wä kɛ ɣöö bɛ ŋuɛ̈ni diaal tɔ̱tɔ̱ kiɛ ŋuɛ̈ni Murle tɔ̱tɔ̱ ni tin nak kɛ naath tin path kɛ thurbil kä naŋ kɛ kuak thurbil. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ cɛ wä kɛ ɣöö bɛ kɛ wä go̱r. Ŋot ɛ thilɛ ruac mi ca ni lat, kɛ kui̱ dhuaar Murle kiɛ Pibor, kɛ kui̱ kuarkiɛn kɛ mɛn ci kɛn lat, kɛ kui̱ nɛmɛ kä. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ kɛ kɔr gua̱th pay wee ca mal ca jɛ lat ɛn ɣöö thilɛ cuäär ti dee lɛ kual ɛn wi̱ni kiɛ dee naath dee kɛ naath dee kɛn kɛ näk. Ɛn tämɛ ci riɛk mi cɛ tuɔɔk, ca nɛy ŋuan ca kɛ näk, kä ca nɛy ŋuan kɔ̱kiɛn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, kä rɛy thurbiɛl ca kuak diaal kɔn tin kual naŋ rɛy wec kä Akobo ca kɛ naŋ. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr dan di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nyuakä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr di ti dee kɛn cua cu guäth ni tin go̱o̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n rɛy Nuääri. Ɛ jɛ riɛk dan ci tuɔɔk nɛmɛ rɛy wec kä Akobo, kɛ thurbil in jiɛ rɛy wec kä Juba, kɛ wä dee kä Akobo. Go̱o̱rɛ nyuakä dee kɔ̱kiɛn, kä cu jɛ pär wec jɛn wä bi subscribe, bia tekɛ mal, bye bye.